nos hendenan. Awe nos ta sinta ku Pastor Curtis Meris. Pastor a selebrá siman pasá dies aña di a ordená komo pastor. E promé ku a ordená den e pais nobo, den Kòrsou outónomo. E reino, korekto. Pastor, e e trabou, pastor ta un trabou. Sí, e ta un trabou tambe, sí, korekto. Kon bo a eksperensiá e dies añanan di e trabou aki? Bo sa m'a eksperenshá ku hopi hopi legria, Valeska, hopi hopi goso pa motibu ku bo ta sinti ku realmente ta esaki ta loke bo a skohe i ku bo ta sinti bo felis aden. So esei ta un di e kriterianan ku bo tin ku keda mantené semper den tur loke bo ta hasi pa bo sigurá ku bo ta felis den loke bo ta hasi. Anto e tabata dies aña di hopi legria, hopi felisidat. I tambe dies aña di hopi reto. Ta tin kosnan ku mi ta tin ku siña, ta tin kosnan ku bo tin ku deal kuné. Pasobra fo'i ora bo ta traha ku hende e no ta fásil. Hende tin nan manera di ta, nan manera di pensa, inkluso abo tin bo manera di ta. Ta purba bo tin ku purba drenta otro te na momento ku bo logra un sierto sinkronisashon ku tòg bo por sigui dilanti huntu. Nto, pero all by all, dies aña di alegria. Dies aña di alegria. Tabata tin un kos ku bo por kòrda bèk riba dje, ku bo ta bisa esaki tabata un momento ku no tabata esun ideal òf un kos ku a trese mas alegria pa bo den e dies aña? Bo sa ta tin diferente kos ku mi a mak mi ku lo mi ta tin gana di mak mi. Mi ta kòrda un di nan tabata bishitá Vatikano, Tomas esei na diferente okashon. Inkluso tambe mi tabata tin hopi deseo di por a keda den Vatikano mes, anto esei tambe a tuma lugá na mas ku dos okashon. Aña pasá tabata esun ku pa ami tabata e klimaks, na momento ku mi a keda tambe kaminda Papa Francisco mes tambe ta kedando i na momento di un di e momentonan di kome mi kuné tabata nos dos so pará na e mesa, e ta papia ku mi, mi ta papia kuné bèk, ta algu ku tòg ta. Impresionante, so no ta algo cu un hende ta mak mi asina facil y pa ami e tabata hopi legria. Tabata hopi legria pa bo? Si, si. Ok, bal la pena. Sigur. Ok. Pastor, tin un diferencia entre pastor cu sacerdote? So tin bia bo ta wak nan ta yama bo pastor, un bia ta sacerdote, tin un diferencia? Si. Bo sa tin un diferencia entre pastor y pader. Sacerdote eigenlijk bo ta usa pa tur dos. Bo ta un sacerdote, es decir, bo ta ordena i ta parti di loke bo ta yama e presbíteronan, es desir, saserdotenan. Anto e palabra pastor hopi bia ta ser usá pa e pastor òf e saserdote ku ta responsabel pa un parokia. Anto komo responsabel pa e parokia e tin e funshon di wardador òf pastor di e karnénan ku ta kuida nan. Pader no ta na kabes di un parokia. Tin bia e por ta asistí un pastor den parokia òf e no tin un parokia mes, òf kisas e ta simplemente atministrá un parokia, pero e no tin e funshon di ta e wardador, e pastor di e parokia. Tin diferente nivel kresiendo den e trabou aki? Bo ta kuminsá komo pader, pastor, bo ta sigui krese. Bo sa manera polis ta haña boton ku strea? Seka bo sa ku esei ta? No, no. Bo tin tres nivel den kuadro di loke bo ta yama e parti di ordenashon. Bo ta sea diákono, saserdote òf obispu. Obispu ta e ordenashon klimaks. Esei bo bo ta bo ta alkansá laga nos bisa komo e último ordenashon ku bo por haña. Pero den e trabou mes bo por atkerí sierto funshonnan ku obispo ta konfia na bo. Bo tin funshon por ehèmpel di vikario episkopal. Esei ta nifiká ku e persona ku ta un vikario episkopal ta karga e outoridat di obispo den un área di trabou spesífiko òf un área geográfiko. Anto ta asina bo tin diferente otro funshon. Den e trabou aki, sea komo diákono, saserdote, obispu òf inkluso komo laiko. Ok. Pastor, konta mi un dia di bo trabou. Ta asina ku bo sa tin e persepshon ta biba efonan, bo ta lanta mihinta, un pastor ta lanta mihinta, hinka su rudia, Resa, hasi resa, orashon, resa, resa, te ora resa, no resa, yega. resa. No bai gol. Bon, ku ta, Konta mi. ku ta asina por ta Kòrsou lo ta otro awe tambe. No, Konta re, mi algu di bo dia. Resa bo ta resa semper. Ami ora mi lanta meinta, mi ta lanta meinta hopi tempran pa motibu ku mi ta kuminsá gym seis or, pues mi ta lanta hasi mi orashon. Gradisí Dios pa e meinta nobo. Mi ta bai gym 6 or i meinta, ora mi kaba mi ta bini bèk, baña, desayuná i mi ta kuminsá ku mi trabounan. E trabou por ta enserá reunionnan òf kosnan ku mi tin ku traha na kas mes, òf por ehèmpel manera esaki entrevista òf kisas manera bo tin workshop ku bo tin ku duna, manera ayera mi ta tin ku duna un workshop na Boneiru, òf bo tin otro tareanan, por ehèmpel den fundashonnan ku ta kai bou di bo enkargo. Dus e trabou ta hopi variá, inkluso e trabou ku bo ta hasi pa e komunidat mes, kual ta por ehèmpel resa ku hende, duna charla, duna santa olio, duna counseling. I men di e ta un diki difísil pa bisa esnekinan ku tur dia bo ta lanta hasi esaki, esaki, pasobra e trabou ta hopi variá. Lo ta dependé kon bo programa di e dia tantu eri bo ta yen'é ku loke ta e kosnan ku bo tin ku hasi. Bo sa bai laman, Mi bo sa tin bai gana di bai laman mas tantu. Anto ora bo bai Sí, laman. mi a yega bai laman. Kon Tin esei lo bia ta, kon esei lo ta. Kon Mi ta kon? kòrda mi a puntra señor Nadeska un entrevista un bia, mi di kuné, señor kon bo ta bai laman? E di ku mi, ki bo ta kere? Ku shimi largu? Mi Mi imaginá ke bo. puntra bo tambe esei. No, ora, no, bo tin bai laman pa bo bai landa, bo ta bai ku bo short kòrtiku pa bo drenta den laman landa. No, mi tin hopi gana di bai laman mas tantu tin momentunan dependé kon mi skema ta, por ta ora mi sali dje mi ta kore bai un laman lihe lihe landa un ratu. Sí, bo ta bai no, bo ta bai netjes, representabel. Bo ka pasobra bo tin ku landa, bo ta bo ta komportá bo mes normal manera kualke persona lo ta bai laman bai landa. I bo sa bai eventonan públiko tambe? Sí, mi ke bai eventonan públiko, por ehèmpel mi ke bai tumba tambe, mi ke bai otro eventonan ku tin riba Brionplein. Ta depende hopi di nan, mi sa bai depende e invitashon. Mi sa invitashon di amistatnan hopi hopi serkano i òf si e organisashon mes invitá mi. Mi ke bai North Sea Jazz tambe, so mi ta tin poko artista ku a bin ku mi ta tin hopi hopi gana di bai skucha nan músika. Ta baña hopi great, hopi great, hopi great. Dus si, dus si mi sa partisipá na e tipo di aktividatnan ei, no ku e frekuensia ku ta keda presentá den komunidat at all. Pero ta asina nos ta. Tin un kantika ta bisa ta miendenan, si ta miendenan. Ta buenenan. Generalisá kos, ta miendenan. Hasi kos mustra ku ta turbia e ta hasié, ta miendenan. Ta buenenan. It's okay, laga nan pens'é no. Awor ki abo ta na kabes di e parokia di Santa Maria. Si, mi ta saserdote. Saserdote kinan, si. Un parokia hopi bishitá. Segun mi unda ku bo bai, bo ta trek hopi hende. Dikon? Kon bo ta kere esei? Bo sa mi ta kere no mi so, mi ta kere hopi di mi koleganan tur ta atraé hende, anto ta e amor ku pueblo tin pa nan saserdotenan i amor ku nan tin pa e trabou ku e saserdote ta hasi. Ta hopi difísil pa bo bisa komo saserdote tantu pa ami i mi otro koleganan kual lo ta e motibu dikon kisas hopi hende ta skohe pa bai serka bo komo saserdote. Pero pa nos komo saserdote importante ta ku hende ta asistí na un misa, hende ta asistí na enkuentronan spiritual. E por ta ser ku mi, e por ta ser ku un otro un kolega, unda ku e pueblo bai importante ta pa bo bai na na un misa pa bo por selebrá. Si mi no ta mi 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 tin tambe komo regla di bida Valeska ku mi no ta papia riba komparashon. Den hopi entrevista ku mi hasi, una bes ku nan kompará mi ta purba bèk generalis'é, pasobra ami ta kere ku komparashon ta ladron di felisidat. Nto e ta stroba bo di focus riba bo trabou i bo ta kuminsá focus kiko e otro ta hasi, visa versa kiko abo ta hasi. Anto mi no ta mi no ta un hende asina. Mi ta kere ku E trabou di Señor ta muchu mas grandi ku ken Curtis ta. Mi mester por logra konbensé e pueblo di tal manera ku asta ora ku e bai serka un saserdote ku kisas ainda no ta dominá e idioma di papiamentu, e hende ta bai paso e ta konbensí ku e tin ku partisipá den e selebrashon di misa. Kualkier sea e pastor ku t'ei, Importante ta ku e tin ku partisipá na e selebrashon di misa. Bo mensahenan semper ta hala atenshon. Unda bo ta sali ku e mensahenan? Di mi kurason i di inspirashon. Si mi ta mi ta papia hopi di mi kurason, mi ta papia di loke mi ta kere i mi ta konbensí ku asina mester ta. Mi ta papia hopi di mi kurason. Ma inkluso awor ku nos ta papiando mi ta papia. Mi ta purba pa e sali di paden di loke mi ta sinti ku e mester ta sina. Sí, i tin bia mi ta hasta sinti manera ora mi ta papia manera tin tin manera un bos ta papia ku ora mi ta prediká, mi no ta djis prediká pa e pueblo, pero mi ta prediká pa mi mes skucha. E ta difísil pa mi por splika. E ta e ta un inspirashon ku Dios a duna mi ku e ta sosodé asina. E ta E ta asina fuerte ku tin ora ora mi ta papia mi ke mi ke purba òf mi ta e ta manera ku ta Dios mes ke papia pa via di mi p'e konbensé su yunan ku ta esaki ta e kaminda di felisidat. Mi sa kon mi splika e ta asta si mi emoshoná e manera kon mi ta sintié pero asina mi ta sinti. Anto mi ta kere tambe mi duende ku ta kere ku Dios ta papia ku nos. Mi ta kere Dios ta papia ku nos den nos kurason, anto djis nos tin ku skuch'El, anto ta un portabos di loke Dios ta papia, pasobra Dios ta eksistí, E t'ei. Anto su eksistensha no ta dependé di ken ta kere den Dios òf nò. Sea bo ta kere òf bo no ta kere, e punto ta ku Dios ta eksistí, E t'ei. Anto, mi no ta kere tambe ku Dios ta un Dios lehano. Mi ta kere ku Dios ta hopi serka. E ta e ta asina serka ku si bo apresiá silensio di mente, alma i kurason, bo por sinti ku serka bo Dios ta. Asina mi ta kere. Mi ta mi ta konbensí ku ta asina. Anto Dios ta existi. Sí. Pastor, 2020 tabata un aña hopi reto. Un aña di hopi cambio. Un aña cu hopi cos mester a bay di un forma, manera ta bisa, e normal nobo. Den iglesia tambe mi ta supone boso a mester a adapta hopi. Con pa abo e aña aki a cana y Kon bo ta bai mira nos 2021? Ami ta kere ku aña 2020 tabata un aña eskolar di Dios. Dios a skohe pa aña 2020 ta e aña di lès, pa siña mundu para ketu i balorá kosnan esensial ku hopi bia nos a laga nan pèrdè nan sentido di balor, por ehèmpel, e sentido di serkania, e sentido di tene man, E sentido di brasa, inkluso den kasnan di famia, ku nos mayornan awor hopi di nan no ta brasa nan yunan asina tantu, no ta duna nan yunan man asina tantu, nos asina alehá for di otro. Anto Dios a usa e mesun alehamentu aki pa yuda nos balorá serkania. I balorá serkania no komo algu ku bo ta hasi sin mas, pero balor'é komo e oportunidat pa ora bo ta serka di e hende, bo ta serka ku un mente i kurason pa wak pa e hende ta bon, pa bo kuida e hende, pa bo sigurá ku e hende ta salú, no físikamente so pero spiritualmente tambe. P'esei mi ta kere aña 2020 ta un aña di lès. Probablemente aña 2021 lo bai ta un aña di lès i kisas un aña di evaluashon. Kaminda Dios ke bai wak awor si nos a tuma e lès aki na serio. Kon nos a bai biba, kon nos ta bai deal ku e lès ku Dios a duna nos. Anto laga nos ban hasié bon pa sigurá ku ta bin un lès mas fuerte ainda. Mas fuerte. Juist. Ke meni mi ta kere esei ta e loke ku 2020 i mi ta kere 2021 lo bai ta. Ta e deseo di mes pa 2021 ta un tiki mas suave pa nos hendenan tambe por kom tot rust i i i disfruta di e loke ku Dios a permiti nos siña. Pa iglesia e tabata un reto di mes, pasobra bo ta tin ku hasi diferente adaptashon, adaptashon den bo kantidat di hendenan ku ta bini, adaptashon den maneho di bo higiena, adaptashon ku a inkluso toka mas hopi mes nos manera di deal ku, kon ta bisa, sierto aspektonan spiritual. Por ehèmpel, ora bo tin ku parti komunion na hende. Sí, tur esei a kambia, no? Tur esei a kambia. Bo serkania di ora bo ta hasi orashon, e manera ku bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ta bai duna hende santa olio. Ke men di el a impaktá inkluso nos propio eksperensha di fe. i e manera ku nos ta biba nos ritualnan di fe. Bo a menshoná e parti di higiena. Kon importante esei ta pa bo? E ta importante no solamente pa Covid, pero pa tur loke ku bo ta hasi. Mi ta kere ku e ta yuda bo tambe pa bo mantené bo mes liber di otro vírus ku no ta solamente Covid. Ke mende mi ta kere ku ta importante pa nos mantené nos mes limpi i mi ta kere pa tur hende esei ta e kaso paso pa ami e ta hopi importante paso si bo yega den un ambiente ku no ta higiéniko bo ta haña bo sa komo na mi bòlta komo pastor Hoy bia bo ta bai ser ku un persona ku ta invitá bo bini pa konsele pa whatever, anto tin bia ora bo drenta den su ambiente, bo ke pa e ambiente tòg ta dushi, pasobra hoy bia nan ta bai invitá bo pasobra bo ke algu di bebe, bo ke algu di tuma, tin bia bo ta ninga no pasobra e ambiente no ta dushi pero gewoon pasobra na e momento bo no tin e nesesidat. Pero tin bia bo ta ña bo kisas tin ku ninga pa motibu ku tòg e situashon higiéniko ta pone bo pensa si bo sa e ta oke òf no. Anto mi ta kere Danki Dios den mi trabou nunca maña mi cu un situacion ahigienico. Tur tur esnan cu a bishita ta hopi hopi bon den cuido di nan propio higiena. Anto mi a simplemente trece esey pa stress kico e ta nifica si un pastor of cualcuende tin cu bishita bo den un ambiente cu no ta higienico. Mi ta kere esey tambe ta un les cu nos a haña den 2020, no? Sigur, E parti di sigur. higiena. Sigur, tene bo mannan semper limpio. Ora mi ta na misa mi ta spuit mi mannan diferente bia. Ten'é limpi no pa mi so pero p'e komunidat mira ku bo ta tum'é na serio i pa nan por tin e konfiansa ku bo ta perkurá ku misa tambe ta limpi di e partinan higiéniko aki. Pastor, mi ke klausurá i mi kier a pidi bo pa bo hasi un orashon kòrtiku pa nos hendenan pa nos por terminá e programa aki. Klaru. Valesa, masha masha danki mes p'e oportunidat ku tòg nos a logra bini huntu. Mi ta gradisí Dios pa esei. I nos ta ban gradisí Dios pa nos pais Kòrsou. Nos ta yama bo danki Señor pa tur tur loke ku abo a pèrmití nos siña den aña 2020, pa tur e lokenan ku nos por a eksperenshá, e momentunan dushi pero e momentunan difísil tambe, ku a pone Señor ku nos mester a para un ratu ketu riba balor di bida, balor di union, balor di nos eksistensha. P'esei mi ta pidi bo, Señor, na promé lugá, pa bo bendishoná bo pueblo en general, pero den un forma spesial bendishoná esnan ku tin kebrante di salú, den tur sentí di palabra, pa bo por sigurá, Señor, ku kada un di nan por ta sigur di por risibí di abo e sanashon ku tantu nan ta deseá. Bendishoná tambe nos dòkternan, esnan ku ta kuida nos, nos enfermo, enfermero i enfermeranan, ku ta kuida di tur nos enfermonan, hasi ku nan por keda semper bon di salú. Bendishoná i yuda nos sientífikonan ku ta bringa pa nos por tin un vakuna, pa asina nos por logra sali for di e situashon ku nos ta den. Bendishoná nos pais ku lidernan ku sigur tin un kurason manera abo, un kurason di wardador ku ta kuida bo komunidat i ta gui'é riba e kaminda bèrdat i bida. I ku bo bendishon ba riba nos tur na nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Amèn. Pastor, hopi danki pa a kompartí e mensahe ku nos. Na òrdu. I hopi dies aña mas, hopi aña mas ku e trabou tremendo, e mensahenan ku bo ta tresiendo den nos komunidat pa nos hendenan ku ta touch kada hende sigur. Danki. I danki na nos hendenan na kas tambe. Esaki ta mi último programa pa e aña aki di Djasabra. Di nos parti tambe mi ta desea tur hende un felis Pasku, un 2021. I esei ta su retonan, nos lo siña for di dje, pero ku nos lo gosa na e manera diferente ku nos lo hasi e aña aki i ku otro aña nos lo bai siña di e eksperensia ku nos a haña e aña aki. Danki pa sigui otro programa di Djasabra i te e promé siman di yanüari. Te despues.